Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan tho ṭha in kan rak ṭung hmun cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2026 February ni 12 tlawngkai nili zing ahcun Kale ihsin Taingen ah mawtaw panga in ralhrang an hung thleng. Falam peng kah awknak dinhmun. Rihkhawdar ah HPO Hualngo in ralkap dingah mi pasarih an kai. Thlantlang peng Tlangkhua vanzam ih bom a thlak thu ah CNA in mikhual pakhat zumhmai thil thu in an kai. Manipur acozah thar ah Kuki Zo MLA pathum an tel duh loin Kuki Zo pawl duhphorhnak an nei. Naga le Kuki boruak a sosang sinsin, civil war suak thei dinhmun a si ringring. Bing cinnak ih hnaṭuan mi 200 kiangkap ZFU PDF Zoland in mipi ralkap hrangah vulh an tum. Tamu ah Pyusawṭhi zuri in bike in zawngṭah phur nunau an pah that. MDF le ULAA AA hotu General Htun Myat Naing an tong aw. CDF Hakha in Hakha khuapi kiangkap veivah an kham. Bungkawn innkang ah rupees ting 70 man hu a kangral. Bike pah awk ruangah pacang pakhat a thi ti thuthang pawl le Chin Info theihkohnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Kale ihsin Taingen ah mawtaw panga in ralhrang pawl an hung thleng. February ni 11 tlawngkai ni thum zingah khan Kalaymyo ralkap hmunpi ihsin saklam Laitlang ih ralhrang ralkap pawl bawmtu ding thazaang ralkap mawtaw phur nga rori Taingen an hung thleng. Sim lamah khan Taingen an hung lut ih ralhrang ralkap paziat cekci an si ti cu theihfiah a si hrih lo thu. Lamzin boruak a him lo ruangah mipi pawl veivak hrih lo dingin PDF Zoland ih an ralkap hotu lu bik Greenland Gideon in social media ah a run tar. Vunnel phurhnak four lane mawtawpi panga rori hung so hi ralhrang ralkap pawl hi Hriangzing, Mualpi le Taingen ih burak khuar ciami an rualpi ralhrang ralkap dang pawl hnenah an ṭhum aw. Khui an pan ding ti ciah cu theihfel a si hrih lo nain kan dung January ni 20 ni Kalaymyo ihsi ralkap thazaang 300 an hun kuat sohmi khal kha Taingen zin hun zawh in Falam peng sung ih ralram ah an rualpi bawm ding ih an hun kuat a si. Khai ralhrang ralkap 300 thazaang bet bang ding ih an hun kuatmi kha Taingen le Falam karlak ah Chin ralkap ṭangrual pawl in an rualpi an hung fin ngah man hlanah botcat in an rak kap ih Varung khua kiangkap an thlen ihsin hmai an nor thei nawn lo. Chin ṭangrual ralkap pawl in ralṭha zet ih an rak nam ruangah khai ralhrang reinforcement khawlam kha an ṭia beuh nasa zo ih lamlak ah an hran tang a si ti thei in tu hi an thazaang silhkhat ding ih an hun kuat betmi a si thei. Falam peng sung kah awknak dinhmun pawl tawi famkim tein kan run than zual zo ding. February ni 11 ni Lunghawh khua ah ralhrang ralkap pawl in drone in bom voi nga an thlak ih mipi inn siatsuahmi an nei tam nawn. Tualsung mipi siseh, Chin ṭangrual ralkap pawl siseh, tuahmawh aw zohman um lo tein an him. Ralhrang pawl ih drone pakhat Farso khuataw lamah a tla. Tuphei khua khalah Chin ralkap ṭangrual pawl le ralhrang ralkap pawl sunvu tein an kap aw. Chin ṭangrual ralkap pawl in ralhrang pawl hnen ihsin hriamhrei laksak theimi an nei. Sumhrang khua ihsi ra tlan suak ralhrang ralkap pakhat an kaihmi pa ih a rel dan ah ralhrang ralkap 70 hrawng cu tuah hin ralram ah kutke hman nei nawn loin hriamhma besia zetin an tuar ih MI-17 vanzam thawi hruai awk thei an beisei. In hung thiar suak hram uh tiah an tlun lamah an dil an ngen tiah a rel. February ni 11 ni ah hin ralhrang ralkap pawl hrang ralhmai ah parcel fun 15 vanzam in a thlak. Ration maw, ziandawng hriamhrei an si ti cu theihfel a si lo. Nunnak thap ih nitinte ralhmai ih raldotu Chin ralkap pawl hrangah ei in ziandawng ralthuam leinak ah tiin khua pakhat in Myanmar ciat ting 10 an hlu. Vanzam ih bom thlak le inn ur an hman tuk ruangah a khuahmin cu kan sal lo pei. A ni le a caan a rei tuk thlang ruangah ralhmai ih nun thap ih a dotu kan Chin ralkap pawl hin ei in le ziandawng leinak ding fangfang hrang tal sumpai kan mamawh zet a si, tiah tuiṭum operation kaihruaitu CNDF ih Defence Secretary DS Salai Nehemiah Van in a rel. February ni 10 ni ah khan Tuphei khua lamah ralhmai dinhmun thlithlai ih feh Chin ralkap pahnih thum lai in ralhrang ralkap pawl ih kammi bom pal ngah in hriamhma an tuar tiah thei a si. Chin ralkap ṭangrual pawl le tualsung mipi pawl hrangah cat loin thlacam kei uh. Rihkhawdar ah HPO in ralkap dingah mi pasarih an kai. Chin ram saklam Falam peng sung India ramri kawm ih khua a simi Rihkhawdar khua ah Tufang ih a hmunram ih to Chinland Council sungtel HPO in February ni 10 zan ah khan Rihkhawdar veng ṭhen pakhatnak ih um mipa pasarih cu Hualngo ralkap dingah an hruai tiah thei a si. Ralkap ding ih an va hruai caan February ni 10 zan ah hin meithal tla an kap puak ih an duh lo cing hranhram ih hruai an si ti reltu an um vekin HPO lam cun hranhram ih hruai kan si lo tiah an ṭang ve. February ni 10 zan ih an hruaimi pawl cu Zarzo Liana, Lalrindika, Lalngaihzuala, Lalduhawma, Vanlaldika, Chaw Teng Aung le Lalpeksanga ti pawl an si. Hi an hruaimi mipa pasarih hi Rihkhawdar veng ṭhen pakhatnak ih um an si ih, hitei pasarih tlunah mikhual dang pahnih khal an kai bet ti reltu khal an um. Tuiṭum ih ralkap ding ih an hruaimi pawl hi nupi fanau nei deuh hlir an si ih, an lak ih mi pahnih tla cu kum 50 an luan zo. An innsang ih mino an rak um lo ruangah an aiawh ih an kaihmi an si. An nupi fanau pawl cu ṭap le rak in an rung khuasa, tiah Zalen Media Burmese version cun a ngan. Hi thu thawi pehpar in HPO ih an spokesperson cun, hranhram ih banvar ih dir kan si lo, a hlan ihsin khawtin ca kan kuat cia si. An khawtlang hruaitu pawl in public meeting ko in camcawh fung an zuhter ih, cuih camcawh fung zuk ngah pawl kan ra ko hmaisa a si. Tuiṭum hi saṭawm le rih kan lut. Khawkhat zulvo hi mi 15 veve ding a si. Kan theih cio vekin ralhrang ralkap pawl Chin ram ah an hung kai ih ralkap thazaang kan rak khawl ve a si ko. Meithal an hmet puak timi kha cu khati ralkap ding an vung kawh ah khan an rak thlun riahro mai lo tikah mino ti cu an thinrang in meithal an hmet puak tla a si thei. An duh lo cing hranhram ih kai cu kan si lo. A hlan khan in kan rak theihter cia ko, tiah a rel. Thlantlang peng Tlangkhua vanzam ih bom a thlak thu ah CNA in mikhual pakhat zumhmai thil thu in an kai. February ni 10 sun ih Thlantlang peng Tlangkhua ih jet fighter in bom nawl hnih a thlaknak ah pacang paruk rori an thi ih, mithi hi innsak rero laitu pacang panga le midang pakhat an si, tiah thuthang update netabik ah kan thei. Sun dir luan hrawng ih a ṭumkhatnak a thlak ah khan jet fighter khan a target ṭhelh verver in theihpalh thil thu ah civil mi innsak rero lai a thlak ngah. A target a ṭhelh a si ti thei in cuih hnu nazi 1 le tirei hrawngah hung kir hnawh sal in a thlak sal ngat a si. Hi a ṭum hnihnak a thlak ahcun a target a ngah hmang nain an rak saseng awk thluh man ruangah zohman hriam ngah le thi hlo an um lo. Report an don ruangih a ṭumkhatnak thlak si in, a ṭumkhatnak ah an target an ṭhelh thu le a ṭum hnihnak ih an target an ngah vuahvo dan ah hin tualsung ihsin dalan pakhatkhat mit ih hmutu rori in thuthang an pe a si ko ding ti zumhmainak an nei ih, khaini February ni 10 ni ih Tlangkhua ih mikhual pakhat cu CNA ṭuanvo neitu pawl in an kai tiah thei a si. Khaini Tlangkhua ih thil thlen dan cu hitin a si. Chin ram saklam Thlantlang peng sungih Tlangkhua cu ralhrang ralkap jet fighter in ṭum hnih rori bom a thlak. Ṭumkhat a thlaknak ah hin tualsungmi paruk an thih ih hleiah hriamhma ngah khal an um hnuaihni. Ṭumkhat a thlaknak ih mithi pawl vuinak program le phumnak hman an ṭheh man hlanah a ṭum hnihnak a thlak sal. A ṭumkhatnak hi sun dir nazi 12 le minit 10 cekcia a si ih, khuahrin tlang ih um Tlangkhua cu an khuasung cekci a thlak ngah ruangah tualsung ih laihlum mi paruk rori an thi. Ralhrang ralkap vanzam ih bom thlak ruangih mithi pawl cu Pa Ral Iap, Pa Thang Ceu, Pa Sui Cung, Pa Ngun Lian Thawng, Pa Cung Cin Thawng le Pa Biak Kung ti pawl an si. Hiti pacang hlir a rual ih an thihnak san hi inn rak sak rero lai an si ih an inn sahnak hmun fang ih bom a ra tlak ruangah a si. An kiangkap ih rak umtu pawl khal hriamhma an ngah tiah thei a si. Hriamhma ngah pawl lakah hin tlawngkai rero lai nauhak khal an tel ih nunnak hrang thlaphan um khawp ih besia khal an um tiah tualsungmi pawl in an rel. Hriamhma ngah pawl le mithi ruak pawl cu zamrang tein an hlawm ih pacang paruk thi tei ruak khal tuini simlam lala ah vuinak an hmang cih. Simlam nazi 2 le minit 50 cekcia khan a ṭum hnihnak hrang ralkap council vanzam in Tlangkhua thotho bat in bom a hung thlak lala. Hmaisa a thlak ṭum ih pacang paruk thi pawl ih ruak le hriamhma tuar pawl rak tuamhlawmtu khuasung upa hrekkhat ti lo cu a tar a ṭawt a ciap a lap tiangin an rak relhter thluh. Phanhluan thil ah cuti hmun himnak ih an rak relh thluh zarah a ṭum hnihnak ih bom a thlak ah hei cun tuahmawhmi an um lo tiah thei a si. Manipur acozah thar ah Kuki Zo MLA pathum an tel duh loin Kuki Zo pawl duhphorhnak an nei. Naga le Kuki boruak a sosang sinsin, civil war suak thei dinhmun a si ringring. India ram Manipur State ah President ih direct an uknak PR system an hlon hnu in state acozah thar popular government an din ih, cuih acozah thar ah Kuki Zomi MLA pathum an tel ih hleiah Nemcha Kipgen cu Manipur State Chief Minister sangtu dinhmun ih an ret ruangah Kuki Zo zatlang pawlkom pawl ih phuahlaunak in Kuki Zo mipi pawl Manipur State ah duhphorhnak an tuah nasa ti a si. Hrinhnam cikhnok karlak buainak a tam zetnak Manipur State ah hin President ih direct an uknak PR system an hman hi kum khat hrawng a rei zo ih, tuikum 2026 February ni 4 ni ah khan cuih PR system cu an hlon thla sal. A ni lala February ni 4 ah Manipur acozah thar an din ih, Manipur State CM a hleithumnak hrangah Khemchand timi pa in thutiamkamnak a la. Cuih acozah thar sungih Kuki Zomi MLA mi pathum lakin Pi Nemcha Kipgen cun Chief Minister sangtu si dingah thutiamkamnak a la ve. Kuki Zo hrinhnam pawl thisen suahtu le pawngsual rerotu, an inn an lo ziangmawzat siatsuahtu Naga Kate miphun pawl thawi cuti acozah pakhat din tlang ding cu Kuki Zo miphun pawl in an pomrem thei lo hrimhrim ih duhphorhnak an tuah. Manipur State ih an din thar dingmi popular government sungah Kuki Zo Council, Kuki Zo MLA pawl le acozah thawi kahcolh lungkimnak nei laimi Kuki Zo hriamkai pawlkom pawl hrimhrim tel lo dingah mahte ukawknak fehphung fehpit dingin 2025 December ni 30 ni ah khan Kuki Zo miphun pawl hin an rak relcat zo. Curuangah tuih popular government ih va komtu MLA pathum le an lakih Chief Minister sangtu tiang va ṭuantu pawl hi phuak aw dingah Kuki Zo miphun pawl cun an nor ih February ni 6 ni si khan duhphorhnak an tuah. India ram Manipur State sungah hin 2023 May thla ni 3 ni si thawk khan Kuki Zo miphun pawl le Naga miphun pawl karlakah buainak tumtham zet a rak suak ih Kuki Zomi 200 tlun an thih hleiah an nunau pawl in pawngsual an tong. Kuki khua ziangmawzat ur a si. An inn a thawng tel in a kangral. Kuki Zo miphun 10,000 tel cu inn le lo nei loin raltlan dinhmun ah an ding. Cuti an parih duhse tuktu pawl thawi hmunkhat ih kom awk ding hnak cun mahte ukawknak nei thei dingah kan ngah hlan lo kan dil ding a si ti ih an rak relkhawm ciami a si. Cuti ih Kuki le Naga karlak boruak ṭang ṭiaṭia cia cu tubaite ah thute nau pakhat in a sem alh vukvi sal. Mani tihni lamah inn ur kangsak awk tiang a suak ih tuini cun Kuki le Naga karlakah hriamhrei thawi kah awknak tiang a suak thlang. Tualsung ral, civil war tiang suak thei dinhmun ah an ding. February ni 7 kan dung zarhte zan ah khan Naga Tangkhul mi pakhat cu Sareikong khua ah Kuki mino pawl thawn bulpak thubuaite nau an nei ih a khabe ah hriamhma a tuar. Hriamhma tuartu Naga Tangkhul mite ih umnak khua Sikibung ih mino pawl sawm aw khawm in Sareikong khua ah an feh. An khualal inn ah lut in biakawknak an nei nain an thu a hmuh aw thei lo. Cuih bulpak thubuaite nau men in miphun pahnih karlak buainak tiang a cok suak. Cutin Ukhrul District sungah inn 24 lai an ursak aw ih, cuih lakih inn 21 cu Tangkhul Naga pawl ih inn si in, inn thum cu Kuki pawl ih inn a si. Hi thu ah Manipur Integrity ih Coordinating Committee cun Ukhrul District Litan khua ih inn ursak awk tiang thu a sosangmi hi pangthil thu ih thahrum thawhnak thleng hruak men si loin a phenah ramkhel thuhla thuk zet a phum aw a si tiah an hmu. New Delhi khuapi lam ih policy kaitu le merhkawitu pawl in ramkhel thuhla ih hlawkhlepnak hrangah Manipur State ih miphun cikhnok rem aw lo hi khua hi hlan ihsin an rak cokphul ton rero a si tiah an rel. Bingcinnak ih hnaṭuan mi 200 kiangkap ZFU PDF Zoland in mipi ralkap hrangah vulh an tum. Chin ramkulh saklam Tidim peng sung Leta Town ti an kawh ṭheumi Thangmual tlang nisuah lam ih bingcinnak hmun ih hnaṭuan pawl cu ZFU PDF Zoland in February ni 5 ni ah khan an va kai ih, hnaṭuantu pawl lawng si loin binghmuan neitu pawl khal daan vekin hremnak kan pe ding tiah an rel. Hi thu ah tualsungmi pakhat cun tuih an kaihmi pawl hi bingkhen ah nicai hnar a ṭuanmi pawl an si. Hmun dangdang ihsi ra ṭuan an si ih hrekkhat tla cu Kali lam ihsi ra an si. Binghmuan tuahtu pawl le mipi ralkap pawl an berem aw ih ruat in hi nica ra hlawhtu pawl hi cun tlaitluang tein an hung ṭuan. Tuih an kaihmi pawl hi PDF Zoland ah training an kai ding tiah ka thei, tiin a rel. ZFU PDF Zoland ih an thusuah ahcun kum 18 ihsi 35 karlak si lo pawl, innsang pa bik asilole innsang cawmtu bik, fapa neihsun, an sungkua ihsi mipi ralkap ṭuan rak um zo le taksa le thinlung lam ih harhdamnak ṭha lo pawl cu kan kuat tlungkir ding, tiah an tarlang. PDF Zoland hin 2024 October thla ihsin Tidim peng sungih bingcin an kham thu an rak than zo. 2025 kum ah leitlun ih bingcing tam bik hi Myanmar ram kan si ih, Chin ram khalah 2025 kum ih bingcin zat hi zatek 26 rori in a kai. Bingcinnak hmunram ekah 2570, hekta zawng cun hekta 1040 a kim ti a si. Tamu ah Pyusawṭhi zuri in bike in zawngṭah phur nunau an pah that. February ni 8 ni ah khan Tamu khuapi ih Asia Highway zinpi parah zawngṭah phur nunau kum 32 mi cu Pyusawṭhi zuri pahnih bike mawng in an pah that tiah thei a si. A pahtu Pyusawṭhi pahnih hi zu an ri, sirit hmel khal an pu. Asia Highway zinpi ih Naga biakinn kawm ah khan an pah ih an pahmi zawngṭah phurnu cu a hmun ah a thi cih. Pyusawṭhi te pahnih cu lock up ah an ret, tiah Tamu khuapi sungih laihlum pakhat cun a rel. Tamu khuapi ah hin Pyusawṭhi pawl hi zu le rit theih si ri tahratin ralring lo le puarthau zetin bike an mawng ṭheu. Mi an va khawn tik khalah hremnak an pe ngaingai dah lo, tiah thei a si. MDF le ULA AA hotu General Htun Myat Naing an tong aw. In sawmdawl ringringtu ULA AA parah kan lung a awi ih, ṭuantlangnak alliance lungput, zumawk tonnak le theihthiam awknak parih hrambun in kutkai aw te ih kekar tlang vivo kan duh a si, tiah MTC MDF cun February ni 10 ni ah khan thu suah in an zuk pawl thawn an run pholang. ULA AA hotu General Htun Myat Naing khal in Chin thuam laksawng an pek thu ah tuiṭum hi Chin pawl hnen ihsi laksawng ka ngah voikhatnak a si, tiah a rel nghe nghe. MTC MDF hi Mara ram ih hriamkai dothlengtu pawl kom an si ih Chin Brotherhood sungtel an si. CDF Hakha in mipi sahimnak ding hrangah Hakha khuapi kiangkap veivah an kham. Chin ram Hakha khuapi um mipi pawl a kiangkap ih hramlak ah veivak lo dingin CDF Hakha cun February ni 8 ni ah mipi ralrinnak pe in thu an suah. Mipi sahimnak ding hrang ruat ih tuah an si thu le thusuah dang an tuah hlan sung cu mipi in thlun hramhram dingah ngennak an nei fawn. CDF Hakha in 2025 December ni 26 ni ah khan Hakha Rungtlang ih ralhrang ralkap hmunpi Infantry Battalion 266 cu an rak sim ih, hi operation ah mipi ralkap nunnak hlan khal an um bangtukin ralhrang ralkap 15 hnak ih mal lo an thi hleiah ralhrang pawl kut ihsin hriamhrei ziangmawzat an rak long thei. Bawngkawn innkang ah rupees ting 70 man hu a kangral. February ni 9 ni zinglam nazi 10 le minit 50 hrawng ah khan Mizoram Aizawl khuapi Bawngkawn ih Pu R Lallawmpuia te inn cu a kang ih, building sungih thilri rupees ting 70 man hu a kangral tiah thei a si. Pu R Lallawmpuia te building ah hin Ramhlun South ih um Pu K Vanlalzuala ten plastic thilri an zuar ih, cun Falkland veng ih um Pu Lalhriatpuia Khiangte tein si an zuar fawn. Pu K Vanlalzuala te plastic zuarnak hmun lam ihsin kangmei suak thok si in thei a si ih, Pu Lalhriatpuia te si zuarnak dawr lam khal a va kangkah. Kangmei a suah ve tein a kiangkap ih tlawmngai pawl le kangphalbu pawl in theitawp suah in an phal ih, nazi khuai sung an phalh hnu zinglam nazi 11 le a khuai hrawngah an phalh mit thei. Pu K Vanlalzuala te plastic dawr lamah hin electric short um in kangmei a suak thok tiah an rel. Hi ṭum kangmei hin Pu K Vanlalzuala te dawr ih an thilri zuarmi rupees ting 40 man le Pu Lalhriatpuia te si zuar laimi rupees ting 30 man, a zate kom in rupees ting 70 man hu a kangral tiah thei a si. Mizoram Lunglei Farm veng ih um Ngurthanmawia Sailo kum 30 mi cu nikum December ni 21 ni ihsin a thuhla theih nawn loin a hlo bembem ih, mizan sun February ni 10 ni simlam nazi 3 hrawngah khan Lunglei Ramthar ram sungih Tuilut tiva kap ah a ruang an sar. Cawrawl hawlmi pakhat in a ruang hi a hmu hmaisa bik ih, Farm Veng Branch YMA hnenah zualko in palik pawl thawn a ruang cu an pan cih. A ruang cu a rak ṭawt se zet zo nain a sungkua pawl in a hnipuan hruhmi ihsin amah rori a si tiah an hliahfiah thei. Simlam ah Lunglei Civil Hospital an panpi hnu in Farm Veng thlanmual ah a ruak cu an vui liam. Ngurthanmawia Sailo hi tlawng zirhtu ṭuan rero lai a si. Nikum December ni 21 ni a hlo ihsin Lunglei khuapi sungih YMA branch zate in zatlang dan vekin ni sarih sung an hawl hnu khalah an hmu thei lo. Cuti an beidong hnu a hloh ni si ni 50 kimnak 2026 February ni 10 ni ah a ruang cu an hmu fang a si. Bike pah awk ruangah pacang pakhat a thi. February ni 8 zan nazi 7 le khuai hrawng ah khan Aizawl Thenzawl Lunglei zinpi Thenzawl ram sungah scooter an pah aw ih PC Lalchanhima kum 51 mi cu a hriamhma a nat ruangah Thenzawl ih Ayush sizungpi ah an tlanpit cih nain sizung an thlen hnu rei lo te simlam nazi 7 le minit 45 ah a nunnak a cem. PC Lalchanhima thawi pah awtu hi Vanlalchanhima thotho a si ih Thenzawl veng hlun ih um kum 21 mi mino te a si. Anih khal besia zet biak theih lo dinhmun ih a din ruangah Thenzawl sizungpi ihsin ZMCH lamah an refer tiah thei a si. Tuini Chin Info theihkauhnak hrangah cun leitlun ih Muslim ram lian bik lo le neinung bik ram nga thu kan hlawm aw pei. A pakhatnak Qatar ram, zungpom ih an mai kawh awk dan ahcun The State of Qatar tiah an ko ṭheu. Asia khuamual nitlak lam ih um a si ih Saudi Arabia, Bahrain, United Arab Emirates, UAE le Iran ram ti pawl in a kimvel ah an kulh. Leitlun ih Muslim ram laklak ah a lian bik nambar pakhatnak a ti theih ding. An ram a tet vekin mipum khal an tam tuk lo. 2024 kum World Bank ih an data vek asile mipum ting 28,60,000 ṭha fang an um. An kum khat sum lut ve thung cu 2024 kum ah khan US dollar in ting hlir ting 21,79,830 a si. An ram a tet ruah in leitlun ih tialh thei le gas bupi si khaw, per capita income an ti ṭheumi rammi pakhat in kum khat ih a sum lak luhmi zat ah hin leitlun ah pakhatnak asilole pahnihnak hi an ham deuh ringring. Curuangih Muslim ram laklak ih leitlun ih lian bik kan tinak san a si. A pahnihnak ram, United Arab Emirates, UAE. Leitlun ih khuapi mawi hminthang Dubai le Abu Dhabi khuapi umnak UAE ram hi tialh thei zinan ih an sum lut men lawng si loin tourism, khualtlawng veivak pawl hnen ihsi sum an lak luhmi, cun sumdawnnak le santhar thiamnak lam khalah leitlun pumhuap santhar thiamnak dawiman vauhvau an si ih leitlun Muslim ram laklak ih ram lian bik pahnihnak an ham. A pathumnak Brunei ram, kan veng hnen ramte an si, ASEAN sungtel khal an si. Brunei ram khal hi a tlun ih kan relmi ram pawl vek thotho in tialh thei le gas hi an lennak khur sung suak dawh hna bik a si. Brunei rammi pawl dawt an um zetnak pakhat cu an rampi hin a rammi pawl hnen ihsin siah ngunkhuai a la ve lo. Cuticingin tohdel le nuamnung zetmi ram an si ban thotho ih leitlun Muslim ram hmuahhmuah lakih ram lian bik pathumnak sinak an ham thei. A palinak Kuwait. Leitlun sumpai lakih lukhawng nei bik asilole man sang bik hi ziang ram paisa saw kan ti asile Kuwait ram paisa a si. An paisa hmin cu Kuwaiti dinar a si ih Kuwaiti dinar fangkhat hi US dollar in fangthum le pia 26 a si. Nitin a si ringring ka tinak cu a si lo. Mizan sun ih sum thleng ka vun zoh hruakmi men ho khaw. An ram paisa fangkhat hi US dollar fangthum ṭha hrawng a ti theih ding ih, ziangtluk ih ram lian le sawhhnget aw an si ti cu rel ṭul loin a lang mai. Tuini tiang ih leitlun ih tialh thei lei sung ih a tang lai sun ih zatek paruk tluk hi Kuwait ram hin an lei hnuai ah hin an toh nen ṭekṭi. A panganak Saudi Arabia. Saudi Arabia ram hi Islam biaknak ih a sut ban asilole a sutpi an ti ṭheu. Leitlun sumtuahnak lam ih pawlkom tumpi G20 ih sungtel ram pakhat a si. Muslim ram lakih rualpawl bik a ti theih ding. A cem ih a kang leh theimi khur sung suak tialh thei zinan ih sumtuahnak par lawnglawng ih ṭhum aw nawn loin, kaa kip ih sumdawnnak ah hramthlak sawn ding a si, tiin Vision 2020 timi an tuah ih, an ram sumdawnnak vangkau dingin cak zet ih hmala le sawhhnget aw reromi ram an si. Saudi ih Vision 2030 timi khi malten vun rel kau deuh sehla, an ram cozahpi hleiah an lalfapa Mohammed bin Salman in khur sung suak par ih sumtuahnak lawng kan rinsan hi cun, nikhat ni ni ih in cemsan, in kansan tikah vava kan tum lai ding. Cem le kan ti nei lomi sumtuahnak vangkau sawn kan ngaihtuah a ṭul. Khuiha sumpai peipung dan policy thar tuah uh si, tiah sumdawnnak, zatlang le nunphung lam ih an khawthlir hoiher aw danglam verver dingin 2016 kum April ni 25 ni ah khan a ra lai dingmi 2030 kum ih an dinhmun ding rak tlankhelhnak Saudi Vision 2030 timi an rak tuah. Tui kan relmi Muslim ram lian bik panga pawl zoh tikah khursung suak nei ṭha deuh hlir an si. Kan Baibal sungih Jakob ih fapa pariatnak Asher hnenah, "Na ke cu hriak ah na ciah ding," a rak timi hi Abraham ih tesinfa pawl tlanlennak khi Middle East ram ro reureu le Asia nitlak lam zim khi nelrawn ramcar rak si men loin Pathian thluasuah khursung suak mankhung rak umnak an si ti a hmuh theih. Thukham hlun ih Deuteronomy bung 33 cang 24 ah a cuang. Cuti asile khursung suak neih ṭhat cu ram ṭhansohnak a si maw? U Ṭuan ih hla cun a duh lo. Kan Lairam ah lungvar mankhung suak lo hmanseh, lungvar cu ram ṭhansohnak hram si lem ing, a ti. Inn le lo, sum le pai ro ṭha ṭha tampi cotu milian fapa si hi mi bang mi cannak a si kherkher lo ih, Pu Hre Kio dan takah cubangtuk ṭhiamṭhiam in khursung suak neih hnethnet hi ram ṭhangso sinak dingih tahfung a si bik lo. A tawlrel hoiher dan thiamnak le sumtuah dan ningkhawng theihnak sawn hi mi bang mi cannak ngaingai cu a si. Tui kan relmi Muslim ram lian bik panga, Qatar, UAE, Brunei, Kuwait le Saudi Arabia ram pawl hi an khursung suak man nei le rem thei zet ih an hman thiamnak ruangih tuvek ih ram lian le neinung mi bang mi can ih an cannak sawn a si. Zomawte ram bangin an lung mankhung, dar le ngun, rare earth ti pawl, Tuluk le leitlun ram dangdang hnenah phate mahzi ih heih hawi huho men, Yakhain tipikap tluan ih an gas khi a ralkhat China ram Yunnan peng tiang pipe ih a sunzan luanter hiauhiau ram men an si lo ti cu a theih theih. Khi a tlun Kuwait ram thu kan rel lai ah khan tuih leitlun ih zinan tangsun ih zatek paruk cu Kuwait in an ram leilung hnuai ah an toh nen det ti ka timi kha. Khua hi hlan ihsin sui le ngun dar tivek khursung suak dang cu rel lo ah, leihnuai ih tialh thei vialvial hman hi nikhat tereu hman cawl loin kan zuk rero si khawh. Leitlun pumpi milai hmuahhmuah hin kum khat ah zianghmuah hrawng saw kan zuh suah kan rak zum hrimhrim. Tuvek siar ih kan zuh vivo asile kum ziat daih saw a tan lai kan zum. Tu hman hi 2026 kum kan thleng zo ih kan dung kum thum liam zo, 2023 kum tiang hman ah khan kan leilungpi leilung sungih tialh thei tangsun hi barrel trillion 1.6 ihsin trillion 1.7 karlak bak a tang nawn lo ti a si. Aiha, trillion ti ṭongkam ka run hmang lala, a buaithlak thei si. Trillion 1.7 cu kan theihthiam ol dan ding cun ting hlir ting 160 tinak si kei cu. Trillion khat cu billion 1000 tinak si, billion khat cu million 1000, million khat cu ting 10 si kha. Kan khuanui dan takah hnok men. Leitlun ah hin zinan le a pehparmi tialh thei hi milai pawl hin ziangtik ihsin saw a laihsuah le a hman hna kan rak thiam hrimhrim ti le khua hi hlanpi saberek khuang cawi san Jesuh suah hlan BC kum 4000 lai ihsin milai pawl in an rak hmang thiam zo ti a si. Sumerians, Babylon mi Babylonians pawl, Egyptian pawl in tui zinan ek kan hman vek hin tidai zun lonak dingih thil hnih dingah le innsaknak, longsaknak, sivai lam ih hman dingah ziangmaw titin lei sung ih ta an vung virh suak thei a si lo hmanah a irh suak ciami an rak la maw cu thei hlah, an rak hmang thiam zo ti a si. China pawl ih an puzung san calai record ih a rak cuan dan vek a si le Jesuh suah hlan kum 400, BCE kum zabi palinak lai ihsin far van awkah zinan hi an rak hmang thiam zo tiah an ngan. Cun Jesuh suah hnu AD 347 ah khan rawdawng hmangin zinan an rak virh suak thei zo tiah China calai ah a cuang. AD kha ka vun ti, tuisan thar ahcun AD an ti nawn lo, CE an ti. Theihthiam ol dingah AD ti ka run hmang hrim ih, AD ti hi cu hlanlai ih kan kawh dan a si ih, Latin ṭongfang Anno Domini tinak a si. A san cu, "In the year of our Lord," kan Bawipa ih san tinak men a rak si hmang. Cun Jesuh suah hlan BC kan rak ti ṭheu tla kha BC an ti nawn lo, BCE an ti lala. A va buaithlak thei tak. BC ti kha cu before Christ, Jesuh san hlan tinak si. Sile BCE ti cu Before Christ, ziangha si thlang ke E cu. Cuti lam a si nawn lo. CE tiin kan rel hmai ding. CE ti hi Common Era tinak si ih, BCE ti sile Before Common Era tinak si. Tuih hnuah cun BC AD ti nawn loin BCE ti le CE tiin hmang thlang kei uh aw. Ka kai kawh vivo ih a cem ih cem ti um thei dah lo ding, khalam cu kan tan hrih mai ding. Santhar ih tialh thei asilole zinan an laihsuah hmaisa bik hi 1854 kum ah a si ih, Poland ram ah lungker ihsi an rak laihsuah si awm tak rock oil tiin an ko ih, an laihsuahmi zinan ngaungau kha hmang loin a suan fim hna an rak thiam thok. Meito phit a tawi tuk vun sut keuh ko le zinan palang ih ta vaipawi hrutmi vun ong peng po ih vun thun kiar ko kha, khami cing ban cin cu kan nauhak tuk nawn lo tinak si ke. Tuihsan ahcun zinan cu sim lo, datsi, diesel tiin datsi hmanah 92, 95 tiin a phunphun in an run ṭhen thluh thlang. An suan fim dan ih zirin vanzam ih hman pawl, rocket ih hman pawl ti vekin a phunphun in an run thlifim thiam vivo bet. Sumtuahnak zuar sum ih hman tlak zinan virhsuak hmaisa bik theitu hi Edwin Drake timi a si ih 1859 kum USA ram Pennsylvania peng ih Titusville ah zinan rak virhsuak in santhar ih oil industry hmaisa bik a rak din. Asinain a rak tenau deuh. Cu hnak ih tum sin le vangkau sin picang lawlaw ih an rak virh hi 1901 kum ah US ih cowboy pawl ram Texas ah a irh ih irh tuauto ko in an rak virhsuak. Texas ih Spindle Top tlang ah 1901 kum January ni 10 ni ah khan Captain Anthony F. Lucas le a ho pawl in tialh thei dawh hnapi an rak tong ih leipar ihsin tlun van fit 150 ah a irhsuak tuauto thei an ti. Cuih zinan khur cu a hmin ah Lucas Geyser tiah an ko nghe nghe. Cuih Lucas Geyser ihsi zinan suak zat hi kan zum pei maw thei hlah. Nitin barrel tingkhat an la suak. Sun zan a pehcih in mi 10,000 ihsin 50,000 karlak in an ṭuan mupmau te si. Hi zuk ih kan hmuh vekin khitin van parah a irh tuauto. Mak ti uh law. 1966 kum ah khan US a cozahpi in hi zinan khur hmun hi rampi ih santhuanthu hmun poimawh tiah a rak pom. Khi a tlun ih Saudi Arabia thu kan rel lai ih G20 ti kan vun ther duakmi thu kha rel kauh deuh ka duh nain caan a heu tuk ding, nidang theihkauhnak hrangah kan khek mai ding aw. Ka rak hngilh pang le comment ihsin in run saithawt sal hram uh. Ziang le khaw le hi zat in kan duh tawk hrih phot mai ding ih a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Pathian zar ih kan dam asile sim lamah thuthang thar hlamdang thawi ton awk sal kan zuam pei. Chin Info duhsak ih a rak ngaitu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl nan zaten ni hman nuam sun ṭha cio uh law.